este video les voy a enseñar rápidamente cómo este motor es de una lavadora Frigadier Electrolux. Sonaba y no avanzaba y se calentaba el motor y pensaban que estaba quemado el embobinado. Pues no, solo estaba oxidada la armadura. Igual tenía un poco de óxido allá el rotor, perdón, y la armadura igual tenía sarro. Los limpié, pero desafortunadamente traía roto el perno. De que se esforzó, se rompió. Entonces lo cambié, lo limpié y ya. Y también les voy a enseñar cómo echarlo a andar abajo. Para esto necesitamos un capacitor, o no sé cómo le llamen ustedes allá en su país. Un cable con clavija. ¿Y qué es lo que vamos a hacer? El cable con clavija lo vamos a conectar al amarillo o blanco, siempre. Y los otros dos van a ir al capacitor, no importa el lado en el que vayan. Eso nada más altera el giro del motor. Para fines que lo vamos a usar, no importa el orden, solo en la lavadora. Entonces, ya lo armamos, ya está conectado, así como les dije. El motor, el amarillo a un polo del cable de nuestra clavija, y el otro polo lo vamos a poner en cualquiera de los del capacitor, obviamente todo conectado. Miren, acá va el otro. Algo muy casero pero efectivo.